Izalam dathengela idladla ngemali yelotho lahlala emasapapsi dathengela nemoto gqibeleni wena bawundiphendule sonke phaya ekhaya sixhomekeke kule mali abancinci erathanga siyisikakeskele sitwana sindifisha ngamathanga enyaweni sendayeka nembadada bona phenda yeni ndikhaxa iqobolekabada emalini ndiyicream abhekasi sitwana siqhitywa ndim cause ndiyabakhera kuba kibens sendayeka namaphela x sobuyela zinto zakho zabalula oledi machita kule mali nana ndinilibali ezimandulo sikhathi singoloba siphuma ngobusuku siphanda imali yezengoba ndandilala ngomphokoqo nthanda zakho phanda imali ngobusuku ndibanjwa kho ngoku imali tenda nayo ndiyonwaba kho mali ngundoko umuntu uyayiphana bathi imali ngundo yenza umhlaba ujikeleze imali ngundo zinto zimile xa ungenayo funa yona kho ungabulawa ngenxa yayo siyathandaza kho yenza umhlaba ujikeleze bathi imali ngundo umuntu uyayiphana imali ngundo zinto zimile xa ungenayo funa yona kho ungabulawa ngenxa yayo imali ngundo ineighborhood ndibiza ubobe xa ngibabona ndibathula ngezitex wonke umuntu wonwabile ndalibalekile nami ngaphakathi ndixolile kwadlula unyaka suka izinto zamfiliba zonke zangamatye abantu balutshaba ebhankini igama lam lingamaphepha bathunywa abantu babazama ukundinepha ndawini lotho ndonwaba ndawela indaba yendlala ndasuka ndanetshaba bathi ndiphakamile ndilibele babe ndilamba izolo ngoku ndizenza bhetele ndinemali nhlalekasi ndonwabile ndlala yam yeminyaka ndishiyile neendlela zam zokuphila zonke zijikile bathwaye abantu bendichukela eyaheyila ndandilala ngomphokoqo nthanda zakho phanda imali ngobusuku ndibanjwa kho ngoku imali tenda nayo ndiyonwaba kho mali ngundo wonke umuntu uyayiphana bathi imali ngundo yenza umhlaba ujikeleze imali ngundo zinto zimile xa ungenayo funa yona kho ungabulawa ngenxa yayo siyathandaza kho yenza umhlaba ujikeleze bathi imali ngundo wonke umuntu uyayiphana imali ngundo zinto zimile xa ungenayo funa yona kho ungabulawa ngenxa yayo imali ngundo ngingenkhula kuyo ndisi-stranger suka bahlasela benikhonkwatha njengezinja akho sikatakata bazotakataka ndibabhabhise njengendaka ndisikhusela ngalo mnakanaka ndidikiwe ngesisivunguvungu ndizihambela apha esiqeleni kheri nukuya belungu ndandingayazi ngenye imini ndizawulala ndandizawuthini izidenge zifuna ukundiphelema mali ndinityhini kandungusathana sasikade sivana namajita phela sidubulana hayi umtholi akalali engetyanga ndibulele ndingezimiselanga mama wam undijongela umntwana wam ebhankeni shiye imali uzuyithatha ukuhamba kwam ematshaweni ndiyabaleka ndiya kude sendiyabona ukufa kwam akukude ndandilala ngomphokoqo nthanda zakho phanda imali ngobusuku ndibanjwa kho ngoku imali tenda nayo ndiyoyika kho mali ngundo ndandilala ngomphokoqo nthanda zakho phanda imali ngobusuku ndibanjwa kho ngoku imali tenda nayo ndiyoyika kho ndiyafunwa kho bathi imali ngundo yodwa ekubeni ezigazi liphalala ubuhlobo buchitheka ngenxa yale mali kodwa-ke singenokwazi ukuthi siyifulathele umphelo ubomi bumile ngaphandle kwayo unyanisiwe xa kusitshiwo mali ngundoko yawuhlale ngundoko Is that Tasty? Amante? ya ndiyazi Ikusele kalisa lele le. ndiyahamba ndileyithi cause Ithe joka lungise mfonini uJR no Bang base studio yaba se recorda junda vaya mina ngoku. sizwakala fast mfethu